Ҫуллахи каникул вӗҫлениччен темиҫе кун ҫеҫ юлчӗ. Сентябрь уйӑхӗнчен вӗрентӳ ҫинчен ҫӗнӗ саккун вӑя кӗрӗ. Унти улшӑнусемпе пурте паллашса ӗлкӗрнӗ-и тата педагогсене мӗн ытларах канӑҫсӑрлантарать? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Шупашкарти вӗренӳ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен августри конференцине пухӑнасси йӑлана кӗнӗ. Паян та пӗр-пӗринчен вӗренмелли, ҫӗнӗ хыпар сӳтсе явмалли нумай пулчӗ. Малашне те пултаруллӑ ачасене хавхалантармалли тытӑма аталантарасси, сывӑ пурнӑҫ йӗркине мала хурасси пирки сӑмах пулчӗ. Чӑваш Енри пӗтӗм шкулсем ачасене ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне йышӑнма хатӗр. Паллах ӗнтӗ, ҫак ҫулсенче эпир шкулсем ҫӗнелччӗр, вӗсен вӗсенче ачасене валли лайӑх-лайӑх тӗрлӗ енсем малалла аталанччӑр тесе нумай республика шайӗнчен, федераци шайӗнчен нумай укҫа-тенкӗ уйӑрса патӑмӑр. Ҫав хушӑрах педагогсене валли, вӗрентекенсене валли ӗҫ укҫи, шалу ӳстерес пирки те нумай улшӑнусем пулса иртеҫҫӗ. Малалла вара пиртен килет, вӗрентекенсенчен. Кунсерен ачасене йӑл кулӑпа кӗтсе илекен, пӗлӗве, ӑсталӑха вӗрентекенсемпе пайлама тӑрӑшакан педагогсене, ача сачӗн ертӳҫисене хула пуҫлӑхӗ чысларӗ. Вӗрентекенсен шалӑвне ӳстерес тӗллевпе вӑл 2013 ҫулта вӗренӳ отрасльне 3 миллиард тенкӗ ҫурӑ уйӑрнине пӗлтерчӗ. Ҫав шутран 2 миллиард ытла ӗҫ укҫи валли хывнӑ. Шупашкарти вӗрентекенсен кӑҫалхи ҫур ҫулта вӑтамран 20 пин тенкӗ пулнӑ. Ача-пӑча садӗнче вӑй хуракансем 15 пин тенкӗ ытла илнӗ. Хушма пӗлӳ паракан преподавательсем 13 пин тенкӗ ытларах. Анчах ку ҫителӗксӗррине палӑртрӗ хула пуҫлӑхӗ. Ҫавӑнпа укҫана ӳстерес енӗпе малалла та ҫанӑ тавӑрса ӗҫлеме шантарчӗ вӑл. Ҫулталӑк вӗҫлениччен ӑна республикӑри экономикӑн вӑтам кӑтартӑвӗ таран ӳстерме палӑртнӑ. Ачасене садиксенче вырӑнпа тивӗҫтерес ыйтӑва 2015 ҫулччен татма шантарнӑ. Юлашки икӗ ҫулта унта тӑватӑ пине яхӑн пепкене йышӑннӑ. Леонид Черкесов палӑртнӑ тӑрӑх, кӑна 15 ҫӗнӗ учрежденипе танлаштарма пулать. Тӗп тӗллев – ачасене пур енлӗн тивӗҫтересси. Ачан мӗнле ҫитӗнӳсем пур, ача мӗнле евӗрлӗ вӗренес тет, ҫавӑн пек программа, ҫавӑн пек учебный план, ҫавӑн пек кӗнекесем, вӗренӳ кӗнекисем тупса пама тӑрӑшаҫҫӗ учительсем те, шкулта ӗҫлекенсем те, пирӗн министерствӑра ӗҫлекенсем те. Ҫавӑнпа та ку законпа та, ку стандартпа та ачан хӑйӗн майӗпе мӗнле вӗренме пултарать, ҫавӑн пек вӗренме тӑрӑшаҫҫӗ учительсем. Ялти шкулти ачасене те вӗренме аван тесе шутлатпӑр. Мӗншӗн тесен ялти шкулсенче сейчас компьютерсем пур, интернет пур. Ҫавӑнпа та ытла та аякри ялсем интернет тӑрӑх та вӗренме пултараҫҫӗ. Ирина Диарова Шупашкарти 33-мӗш шкулта чӑваш чӗлхипе литературине 16-мӗш ҫул вӗрентет. Хӑйӗн ӗҫне питӗ юратать. Чӑвашлӑхшӑн ҫав тери нумай ӗҫлет. Общество пурнӑҫне хастар хутшӑнать. Чӑваш наци конгресӗн президиумӗн членӗ пулнӑ май «Чӗре кӗввисем» проекта пурнӑҫлать, сӑвӑсем шӑрҫалать. Акӑ кӑҫал апрель уйӑхӗнче республикӑра ирттернӗ конкурсра пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ май кӗркунне хӑйӗн ӑсталӑхне Раҫҫей шайӗнче кӑтартма хатӗрленет. Ытларах ачасене чӑваш чӗлхине вӗрентнӗ чухне хамӑрӑн ытларах чӑваш пулмалла. Эпӗ ак ӳстерсе те каламастӑп, шкулта учительсемпе те, ачасемпе те яланах чӑвашла калаҫатӑп. Ҫавна май пач чӑвашла пӗлмен вӗрентекенсем те ансат предложенисене манпа чӑвашла калаҫаҫҫӗ. Манпа ачасем те, вӗрентекенсем те пурте чӑвашла калаҫаҫҫӗ. Эпӗ ҫав тери юрататӑп хамӑн чӗлхене, ҫав тери мухтанатӑп хам чӑваш чӗлхи учителӗ пулнишӗн. Федерацин патшалӑх вӗрентӳ стандартне шута илсе хулари вӗрентӳ тытӑмне ҫӗнетесси пирки Шупашкарти вӗрентӳ управленийӗн пуҫлӑхӗ Леонид Мочалов калаҫрӗ. Вӑл профессисен ҫӗнӗлӗхӗ, аталанӑвӗ пирки сӑмах пуҫарчӗ. Регина Кубайкина, Андрей Спиридонов, Республика.